One Polish yang hari ini bareng New Arnika Jaya. Bunda Neropix tinggal ning Taiwan. Rasa demen lan sayange wis langsung mari nerima kenyataane wis khianati. Belum tahun sirama. Siapa kudu? Bunda Eropit. Orang baru. Durung kenal nggak sama Korea ini? Mau kah Bunda Eropit sini Taiwan ku? Sing ada di Taiwan. Cinta mentinggalkan janji bengen wis manjengongan. Impian wis cita-cita bengen wis manjing kota tertuang kenangane kita kudu mari demene ditinggal lu ngesedelat luruh rezeki. Cintane wis mencelat yung sejen arti kita luruh modal kawinan nyatane siram bedal ning lanang liya.
ditinggal lunga setelan luruh rezeki cintane wis mencelat mensejen ati kita lunga luruh modal kawinan nyatan siram bedal ning lanang liya Hari dipikir-pikir ya Wak. Kenapa sih? Jadi pikir-pikir kok. Nggak jadi pikir. Lamun orang mikir ya berarti wong edan. Oh, kudu mau ceritanya Syarif mau wong urip kudu mikir. Ya kudu dipikir bakal uripku. Berarti wong edan orang mikir. cinta tinggal kenangan janji-janji benyet wis